Ita, estaba en un accidente y recibí un traffic citation, un ticket de tránsito. Normalmente la gente que maneja accidentes dice que no a los tickets de tránsito. Tú pudieras ayudarnos con un abogado que nos represente y nos ayude con ese ticket. ¿Y cuál sería el tip? ¿Tenemos que pagar ese ticket o mejor buscamos un abogado antes de pagar ese ticket que recibimos? Sin darte asesoría legal, no pagues ese ticket sin consultar con un abogado. ¿Qué tienes que hacer? Llama a Ita. Tengo un grupo de 16 abogados que hacen todo tipo de casos, incluyendo traffic citations. Haz la llamadita, 813-503-0212.